Aja hi Teachers' Day sāhaoda hili ngasunlaga chānphei hunakha sārumra, chānphei sārumkhavai Ojā Justin Chamang, Principal Kids High School na ishiwui studio li rāngarummidalei. Ojāli studio li welcome sādalei. Ningshilāk haira. Chānphei hi mahaophokrangakha Ojāna, na hi khipākhala kaji, thāda self introduction hi teomeikha sāmingasakngai. Iwui aming Justin Chamang hoiya, i Chahongnaona, arui Kids High School Dulaklen Imphal li principal sādalei. Okay. Ningshina haira. Arui Kids High School li principal sāda zingkum kayāshikha kaira laga principal kasā hiwui experience la teomeikha share sāmilu. Okay. Ina school hili 2018 wui eina haophoklaga ajakumna zingkum phangā pairādalei. Ina school li principal sālaga tamkakhui kachungkha lei. Ithumna theoretically tamkakhui chiyākha apply masāpaishonmana. Apam atamwui khetkhana kachungkha leiya. Chānjam sāda corporal punishment wui pongli ranu, child psychology wui pongli ranu, hikathāthā hi apply sākashi kha leidalei. Thangthangwui ringkaphā ringkashi challenges leiya. Ina theikakhuili, lairikli ningsanglāk, lala, avāvana makatom khararnao shanao kachungkha leidalei. Kaikhana avāvana nganāntap eina leilala lairik ningsangda matamkhangai kachungkha leidalei. Avāva kaikhawui hotkhana, kala naongarā kaikhana ningsanglāk eina hotnada khalei chi theilaga ringphālāka. Kala china ithumli kachungkha katommiya. Okay. Ningshire, arui Kids School hi Imphal li khaleina yang, tampakli khalei school akhawui principal sāda khaleina, kha ina hili theingai akhana, ithumwui kaphungli masāla, thāda tampak hili school wui principal akha sāda khalei hi, kachikathā specific sālāk kahai reason leisārala? Chikathā horsak kahai maram va maleimanei. Kaphunglila darkar sākha, kaphunglila sāpaiya, chiwui vangva. Kaphungli sāphalungra, tampakli sāphalungra kaji maleimanei. Okay. Matailāk eina ishi Tangkhulnao yur jat kateili ngaheo khayang tharan, wortamwui pongli ngazanmeida theikhuidalei. Kali khavāt leihao, avāvabing, katamnaobing, ojā kajipali thāda khavāt kashoi leihaokhala kaji hi principal akha sāda nawui opinion la share sāmilu. Ma generally khayang tharan chithāda hāngpaiya. Kha ishi Tangkhulnaola kachuichui tamkhui kahai, kala otpam khamathāthā sāda khalei kachungkha leidalei. High school level li, college li, university, kala professional courses mathālāk eina tamda khalei kachungkha leidalei. Ithumwui success ratio eina khayangliva teodalei, chiva mashunga. Maramva khangahān hi sākhangai sākhao, kala aja atamli mathālala mathāmeithui kajibingna otpam sangkapangna, private sector ranu, government sector ranu. Ishi Tangkhulnaona wortamli ngazanmeida theida khaleiwui maram hi ili hānglu chiakha, ithum akha eina akha khangahān, chiya competition sākhangarok hi vātlāk eina theiya. Kala khangatei maram akha khani chiya, ithum khalatta exclusive sālāk eina kaphaning hila akhana da khuiya. Ithumwui zatkhanāwui eina mamakānshok kathei, kala miwui asak avātli ngasan kathei hila khavātdalei. Avāvawui ignorance la zangsāpaiya, kala makatom katheila leisāpaiya. Katamnaobingna yareklāk eina pamkahai, kala lairik tamlala ot masamphangmana kajiwui ningai ningphun, hikathāthā hinala lairik katamli ningsuikatang sāpai. Ningshire, ojāna mathālāk eina hāngmikahai chiwui vang. Aruila ngahānkhangai akhana aja hi matailāk eina Teachers' Day sāhaoda hiwui kashia thotchan hi makathei kachungkha leisāra, katheila zangsāra, thālala kupmeida theimeikhavai hiwui maramli teomeikha share sāmilu, khiwui vang eina Teachers' Day hi mayonhao, kala hiwui khamataiya significance chi khi leikhala kaji share sāmilu. Okay. Chishutmi saikorali, chishutmibingwui ringkaphā zimikshowui salām midalei. Happy Teachers' Day. Nathum saikorali iwui khayākashi kala ningkashi kachungkha midalei. Nathumna ngalei semkakāli kahak kasharuk khuidalei kaji mamalaingasakngaimana. Teachers' Day chiya chishutmibingwui zimiksho chira, hi matui eina. Hi 1962 wui eina haophokta India li zingkum kachida 5th September thang mayona. Zimiksho hi India wui khare Vice President kala kakhane President Dr. Sarvepalli Radhakrishnan wui kapharā zimiksholi ngasunda khamayonna. Dr. Sarvepalli Radhakrishnan hi katamnaobingwui vang phaningmilāk kahai khamathā kala ningsanglāk kahai chishutmi ojā akhana. Awui katamnaobing kala ngasotnao kaikhana awui 77 kakashung kapharā zimiksho mayonmika da kahāngli ana awui kapharā zimiksho hi chishutmibingwui zimiksho sāda mayonhaosa da Atam chiwui eina haophoklaga aja rāshungda India li zimiksho hi mayonda khaleina. Doctor Sarvepalli Radhakrishnan na chishut mibingwui maramli thuklāk eina hāngkahai tui akha leiya. Ana hānga, ngaleiwui kuingatok mathāmeikap kachibing china chishut mi sāki kachina da hānghaida lei. Chishut miwui zimiksho khamayon hina ithumli, ithumna sāda khalei ot hi katom khami, chiya appreciate sākhami. Kala sāda khalei ot hi khamataiya otna kaji phaningung ngasaka. Khikhikha ot kasā chili acknowledge sākhami, masot khami, appreciate sākhami, kala importance khami tharan motivate sāya. Chieina zimiksho hi khamayon phālāka da khuiya. Okay. Ningshire, ojāna. Chishut miwui zimiksho hi kathāda haophoklaga mayonphok, kala khiwui eina mayonphok, kala hina kayākha important sākhala kaji ithumli tharlāk eina hāngmikahai chiwuivang ningshire. Aruila ngahānluishit kahai, katamnao, ojā kala ava avā kathum hiwui relationship hi kathāda build sākha wortam hi mangā vāmeirakhala kajiwui maramlila teomeikha share sāmilu. Okay. Ina hāngda khalei hi high school li tamda khalei naongarābingli rinlaga hānghaorali. Naowui wortam katam kashili ava avā, ojā kala katamnaowui roles and responsibility leiya. Kala relationship khamathā darkar sāya. Wortam shimli tammikahai chi, naongarāna shimli mathālāk eina revision sāphalungra. Kala chi ava avāna, kala guardian bingna sālika masālikhala da yangsangmi phalungra. Hithāda chānjam akha khamiwui tuina, ava avāna naongarāli hāngmachin kasaksaklaga wortam shimli chihorā phalungra. Naoli shimli rākahaiwui thili wortam shimli chihorāki kajina. Ojābing hi ava avāwui mathangchangli khaleina. Katamnaobingna ojābingli leikashi kala khayākashi miphalungra. Chi ava avāwui eina tamkhuiki kajina. Chieina ava avāna ojābingli khayākashi chithei phalungra. Ma ojābingwui khangui leisāpai, kala makhamashung aworwui pongli ranu, kala khangateitei apongli ranu. Kha naongarāwui mangāli ojāwui khangui, khavāt, kala ojāwui maramli sui masālākki kajina. Khangui leisālala ojābingli mathāda khararchan sālaga hāngmathin khami, kala mashungkhui khami hi effective sāmeithuiya. Ojābingli teolāk eina makhuipaimana. Nawui naongarā chi athumwui pāngli misang kahaina. Chieina khamathā eina katom milaga nao hi semkāngarumki kajina. Wortam shimna atam atamli ojābing kala ava avāwui meeting kasā chili khavā hila khamathā relationship semkāpai. Okay, ningshilāk haira, arui ojāna hāngkahai thāda, ithum katamnaobingla, ojābingla, ava avāla zanglaga, achichāwui responsible chi khuitheilāk eina khuilaga, ithum yurjat kateili ngaheo khayang tharanli, ishi yurjat hina ngazanmeida theida khalei hi machukkhuilaga, aja hi khanganā einala khamathukla samphangda ithumwui wortam hi mangā vāngasaksa kaji hāngchiphungngaida lei. Khanaowa sāda ina ojāli ngahān khangaiva, aja hi Teachers' Day la Teachers' Day na, chiwuivang eina nana ojālila katamnaolila ava avābingli khi chānpao mingaikhala kaji chi atam shimeikha khuimilu. Rimeithuida chishut mibing saikorali nana ot khamathā sāda lei kaji phaningung ngasakngaiya. Nawui service chiwui vang eina yurna nali leiman zangkahaina. Chishut mi kasā hi nana, ina sāra da kapangkhui kahai otpamna. Otpam hi aman saklāk kahai apamna. Kala otpam hi haklāk kahai responsibility na. Ithum accountability leilāk eina ot sāsa, nawui tongzā khavaiwui vang mang ot masāla. Kha naongarā avava hi aman kasaka lanna da phaninglaga ot sāsa. Mi akha kasemli atam yangsanglāka, aja tamkhami chi ngalāngda mangacheilapai, kala matheilapai. Kha ithumna ning masuitālākla, kala ningsanglāk eina ot sāsa. Ithumna yaokahai chi ithumna chungmeikharda hatkhuira. Doctor Sarvepalli na hāngkahai thāda, ithum hi ngaleiwui kuingatok mathāmeithui kaji mibingna kaji mamalai ngasakngaimana. Ningshire ojāna, school akhawui principal sāhaoda responsible tarākha leida leira, aruila thālala nana atam hithāda khaishokmilaga ima yurwui vang, katamnaobing vang, kala ojābing vangna da atam chikatmilaga, lirālaga matuimi kahai hi athei khamathei ngasāranu kala nawui ot mangāla mangā khavā ngasāda katamnao kachungkhawui mirinla semkakhui ngasāranu kaji hi imaramnaobing katongkhawui mathun eina nali ningkashi hila tuida phongshokluishitngaida lei. Ajawui matuimiya, Ojā Justin Chamang, Principal Kids High School, chānphei sāmiya, Pamchuan Hungyo, ningshire.